quiero calificar de lamentable las palabras ayer de Pedro Sánchez en un acto, en un mitin del Partido Socialista, cuando se refería a la falta de ejecución de obras en materia hidráulica por parte del gobierno de Juan Moreno. Mire, el gobierno de Sánchez debería sentir vergüenza del abandono y la irresponsabilidad que está teniendo en relación con la falta de ejecución de obras hidráulicas en Andalucía. Andalucía está luchando contra la sequía solo, sin ayuda del Estado, con abandono total y dejación de responsabilidades por parte del gobierno de Sánchez. Fíjese que hemos tenido que aprobar 3 decretos de sequía, el último de ellos de 300 millones. Hemos tenido que aprobar un plan de soluciones y obras para la sequía de 4.000 millones de euros. Hemos hecho 568 obras y dice el señor Sánchez que no estamos ejecutando obras. 568 obras estos últimos años en materia de obras hidráulicas. Y además hemos tenido que actuar sobre 76 intervenciones que tenía que haber hecho el gobierno de Sánchez y que hemos tenido nosotros que salir al rescate del gobierno de Sánchez y sus incumplimientos en materia de obras hidráulicas. 76 obras. Y el señor Sánchez, que tiene el descaro de ayer hablar del gobierno de Juanma Moreno en materia de sequía, tiene aún 33 obras pendientes sin ejecutar, cuando precisamente el Estado tiene competencias en más del 67% del terreno de Andalucía. Con lo cual, cero obra del gobierno de Sánchez, 568 obras del gobierno de Juanma Moreno. Y tiene la desfachatez de acusar al gobierno de Juanma Moreno, justo el que no hace nada ni ayuda en la sequía, que es el gobierno de Sánchez, para criticar al gobierno de Juanma Moreno. Hay que estar muy lejos de la realidad, hay que desconocer por completo la realidad o tener muy mala fe para que, en vez de ayudar, se dedique y venga a Andalucía a criticar.